kahi kū hoʻomana Ma ka honua nei a hoʻopuni Kū kilakila me ke kamaʻo Ma Niʻihau moku o Kahelelani Hoʻomana, hoʻomana, hoʻomana iā Iesū ke aliʻi. Hoʻomana, hoʻomana, hoʻomana iā Iesū ke aliʻi. Helu e kahi kū hoʻomana Ma ka honua nei a hoʻopuni Kū kilakila me ke kamaʻo Ma Niʻihau moku o Kahelelani Hoʻomana, hoʻomana, hoʻomana iā Iesū ke aliʻi. Hoʻomana, hoʻomana, hoʻomana iā Iesū ke aliʻi. Hoʻomana iā Iesū ke aliʻi. Aloha mai, ʻo au ʻo Malaki Kaʻoiakapono Kanahele, hānau ʻia nō ma ka mokupuni o Niʻihau. Mālama ʻia ma Niʻihau a neʻe mākou i Motauaʻi, 33 oʻu makahiki kēia manawa, piha ana ka 34 kēia makahiki. Mahalo nui ke Akua no kēia mau makahiki. Loa no kahi ʻohana a he tū kēia mau makahiki. Loa no kahi ua ua hele a hala kēia mau makahiki. Mahalo i ke Akua. Kātou ʻelele makuahine no te ola nei. Loko kātou kēia hanauna te walaʻau nei kēia ʻelele kēia manawa. Mahalo ke Akua. Aloha, ʻo Kuʻuleialoha Akeo toʻu inoa no Niʻihau mai au, a 42 oʻu makahiki, ʻelima aʻu kamaliʻi, a noho wau ma Kauaʻi kēia manawa no Niʻihau mai au, ua male au iā Kahualani Akeo, a toʻu mau tūpuna ʻo Jenny me ʻAkana Kaʻohelauliʻi lāua ʻo ta kēnā ta ta māmā me ta pāpā o tuʻu pāpā. A tuʻu māmā, tona māmā me tona pāpā ʻo Jean Kele me John Keale. Kēnā nō toʻu moʻomeheu o tuʻu ʻohana Niʻihau. Aloha. E aloha mai, a aloha mai nā hoaloha. Nā hoalauna. A toʻu inoa Lindsay Kamālamalama Kele ʻekolu. A ua hānau ʻia nō wau ma Puʻuwai Niʻihau. A ma laila nō, a toʻu wā kei, kamaliʻi ʻana nō pēpē, ua mea, ua lawe wau i tuʻu aunty ma Oʻahu. Nā kamaliʻi, ʻae, ua tuʻutuʻu ʻē nō kahi wāwae, a pono malie e hele i Oʻahu nei e kauta e hoʻopololeʻi. A me tēlā wā, i noho i nei no ʻehā paha makahiki, ʻehā makahiki ia, i noho ai a ola i tēia wāwae. A mai meneʻi i loaʻa i toʻu inoa ʻekolu, mai tapa ʻia tēia inoa nei mai tuʻu aunty no, aunty Kalei Aloha, a lāua ʻo ʻAnakala Kekoa Roback. A mahalo ke Akua no tēlā poʻe ʻohana aloha e. Aloha mai nei kātou nā kamaliʻi, a mālama mai nei kātou a i tēia wā. Um, e ala ʻehitu, a ʻehā makahiki, A hoʻi au i Niʻihau. Hoʻi mai Niʻihau a toʻu matua mea, matua mālama, ʻo ia nō ʻo Kaʻanoʻi, Kaʻanoʻi lāua me Keʻala, Kanahele. A e aunty ʻo ia noʻu kai e ta tita tela o toʻu papa. E like no me Kaleialoha, a ʻo ia i tita ʻo ia no toʻu papa, ʻo Lindsay Kamalamalama Kelly. A ta inoa ʻekolu, a hanauna ʻekolu tela. A wau ta hanauna ʻekolu o toʻu matua taine, a ta inoa no teia toʻu tutu. A kapa ʻia ʻekolu no ka mea, ua ʻeu loa ka poʻe ka mālamalama. Pole i ka mālamalama e, a nui loa ta poʻe ka mālamalama i loko o ka ʻohana, a hāʻawi ʻia mai kēnā inoa ʻekolu. A i Niʻihau, noho ma Puʻuwai, Puʻuwai, a ma Waupana pae, ma Tuapolo o Kuʻulei mā e, Kuʻulei Akeo, ma Tuapolo ʻohana a me Lucky mā, Kalaʻau mā, ma Tuapolo ʻohana, hele mātou ta kula, tahi no kula, hale kula o Niʻihau e, hele mātou ta kula, hele mātou ta pule i lila. A noho me tu aunty, aunty Kaʻanoʻi, a me ta wā i haʻalele i mai Oʻahu a i ti Niʻihau, mai ta makahiki ʻelima, ʻo ʻelima makahiki te manawa, hele a pau hemo ta kula. Hemo ta kula i Niʻihau, a ʻekolu no mātou i hemo ai i lila. A nui no ta mea leʻaleʻa e mea i noho i lila. ʻAe nui loa ta noʻonoʻo e. E ʻae nui loa ta ta mea kānālua e. A e lea i te ta putana mai ta kula mai, a neʻe mai ʻoe i nei nei i Tauaʻi, i Tauaʻi nei, a ta 20 me, makahiki 2005. Neʻe mai i nei nei, mamate ana hele ta kula, a loaʻa no kai mau mea mamate e hana i nei nei i Tauaʻi. A ma laila nō, a mea hele ua ta kula nui ma Oʻahu i ACC. A loaʻa ta no ʻelua makahiki. ʻEkolu makahiki no i Oʻahu, ʻelua makahiki hele ta kula. Loaʻa ta mea, ta certificate o ta tuʻi hao. E tuʻi hao, a hana au me ta mea, me ta hana katapila. Huli lepo no ta mea, ta wahi a mea a kanu e kanu. A taʻu hana no tela. A hele a pau a ta hana ana o Tauaʻi nei, o Oʻahu nei, neʻe hou i mea, neʻe hou i Tauaʻi. A male, male wau a taʻu wahine no Kansas. Ai male ta wahine Niʻihau, male ta wahine Kansas. A poʻe mea, aia loli ta, ta ʻano e walaʻau ana, e paʻa mau ta ʻōlelo haole. A hana nui ta walaʻau haole ʻana, a aʻo ʻia mai nō, aʻo ʻia mai nō ta walaʻau haole ʻana. ʻAʻole au i walaʻau haole mai ta manawa liʻiliʻi, hana nui ia i ta manawa makahiki ui loli ma ke ʻumikūmāono makahiki oʻu. A ma laila nō i mamate i ta ʻōlelo haole. A neʻe ʻana me, a hui ʻana me taʻu wahine, a loaʻa iā māua, loaʻa iā māua e mea, e tahi keiki A hui māua, a male māua, loaʻa ta hale, loaʻa ta hana, a ai noʻonoʻo hou me neʻe hou i Niʻihau. Pā ta māua ʻohana, ta tu ʻohana, tu tita māua, neʻe hou nō i Niʻihau. Me ta lākou ʻohana. A me tēlā nō, neʻe i mua i hope. A toʻu wahine, ua hala i Niʻihau. Hala 2000 tamaitu, te makahiki, 2000 me ʻumikūmāhitu. Hele mātou i Niʻihau ta mea, paʻina, paʻina toʻu um, nephew. Hele ia ta holoholo. Holoholo a pō, ai o mi Tauaʻi. A ma nei lā nō a i titi ala. A mahalo nui nō, mahalo nui nō ke Akua no ka hāʻawi ʻana mai i ia manawa e hoʻolauna iā mākou poʻe ʻohana Niʻihau. A mahalo iā ʻoukou a pau loa ka hōʻole ʻana mai iā mākou a ia manawa, a ia kalaʻau aku. Taʻu inoa ʻo Kalaupona, ʻo Makanalani Kalaupona. A taʻu inoa na Tumua Tūtū Taine. A hānau ia i Niʻihau. A noho ana i Niʻihau. Mālama ia me tu ʻanate a me tu ʻanakala mā. Hele a i te kula, noho me te ana i Niʻihau. A tāwale mau a tu palala, noho mau makahiki. A hele wau i te kula me ʻekolu. Pule mātou, a noho ana no ʻāina, mālama ʻāina me ta ʻoutou nei o mātou iho. A tēnei mātou te noho ʻāina nei o no Malaki, o Kure ʻekolu, mātou te kōtua nei mātou tā mea hana tā pau iʻa, tā pau me kanu. Kōtua ana mātou i a mātou iho. A mahalo nui iā kākou a pau loa. Ia i te hoʻolauna mai i tou mau mākua, tou poʻe tūtū, nā ʻAe, hiki. A tuʻu tūtū ma ta ʻaoʻao ta tuʻu mama ʻo Kauʻinohea a Sintani a tuʻu tūtū tāne, tāna tāne ʻo Malaki Kalaʻokapono Kanahele. Me lilo i tuʻu inoa kai ʻo Malaki me ta ʻaoʻao tuʻu tūtū tāne i nō naʻe kēnā ta inoa he inoa wahine kēnā. Ta tuʻu inoa tāna tāna tūtū hine ʻo Malaki Kahalaliʻi ta inoa. ʻO Niʻihau nō. A ta ʻaoʻao tuʻu pāpā, tāna mama ʻo Tūtū Mele Niheu Malea Kanahele. Tāna tāna tāne ʻo Isamaela Kanahele. Kanahele. Kēnā ta tūtū ta ʻaoʻao tuʻu mama me ta pāpā. A tuʻu inoa waena ʻo Kauʻiokapono, hoʻohui ʻia ʻo Kauʻinohea me Kalaʻokapono i hoʻotahi, Kauʻiokapono. A kēlā, kēlā wale o tūtū no kēlā ʻaoʻao, toʻu maopopo ʻana, ta tūtū tāne ma mua mai ʻo Tūtū Pene Hakaka, kēnā ta tūtū ta tuʻatahi me ta ʻaoʻao tuʻu mama. Te me i me i te manawa te poʻe Tepanī i pae i nuna Niʻihau e. E. Um, ta ʻaoʻao o tuʻu pāpā ʻo Kanahele. Um, ʻaʻole nō i hui mua hui iā lāua, ua hala lāua i tou wā pēpē ʻoe nō. ʻAʻole wau i hui iā lāua, ʻaʻole wau i maopopo iā lāua. ʻO Jenny a, a Kanahele me ʻAkana, Kaʻohelauliʻi to lāua inoa, tuʻu pāpā ma. A tuʻu māmā ʻo Jean Keale and tona pāpā ʻo John Keale. So, e, kēlā mea nō? Nā mea a pau? Oh. ʻO tuʻu inoa ʻo Kuʻuleialoha ua tapa ʻia ma hape tuʻu tūtū ʻo Kuʻuleialoha Kele. Tēlā nō ta inoa i hāʻawi ʻia a tuʻu aunty, tona inoa ʻo Lindy, ua hoʻomata ʻia tuʻu inoa ʻo Lynn nona Lindy, so ʻo Lynn a ʻo hope ʻo Net, a ma wei ala ʻo ʻupena he kami he net ʻoe. So ʻo mua na tuʻu aunty a ʻo Luana tuʻu inoa tuʻu mama a kūlelo na tuʻu tūtū a kēia manawa ʻo Akeo. Kaʻohelauliʻi ta tuʻu inoa hānau ʻia a male ʻia Akeo kēia manawa. A tou tūtū tuatahi, tou tūtū tuatahi no te o tou mea loa ta matou inoa hope o Kelly, a te inoa hope Kelly, a ahae loa i Niʻihau. A tou tūtū tuatahi o Joseph, Joseph Kelly, pule Kelly, pa tana mea tana heranta kula a tae ia no i Kelly. Loa inona tana pepa hānau e, a ua loa ia no a Kelly a i ʻole Kele. A me milia i loaʻa i te inoa Kelly, te manaʻo hele i Niʻihau, a Kelly. A ʻoe, hui ʻoe me tuʻu tūtūhine, a ʻo Kuʻuleialoha Keamoe. Hui lāua a male i mea i Hawaiʻi. ʻĀina nui Hawaiʻi. Male i lila a neʻe i Niʻihau. Neʻe i Niʻihau a ma lila nō i loaʻa i kamaliʻi, a kamaliʻi o tuʻu tūtū taine ma ta ʻaoʻao tuʻu pāpā ʻo Lindsay Kamālamalama Kelly. A tona tita, ʻo ia nō ʻo Jean Keale. ʻO mea e, te tona tita tērā, a ta tūtū tērā o Kuʻulei. Mm -hmm. A kai tumu tērā ma tuʻu ʻohana, pili. Pili ma tuʻu ʻohana. A e hai lākou ʻo Ane Kelly, um, loa i te koe, wea loa i te koe mea, ʻohana. Um, loa no Lindsay, o Tutu Ane, um, maopopo e otu ia o Tutu Ane, Kanaele, ʻae, a ʻo ia no o mea, o Tutu Keale, a me Poina Kai te inoa ta. Ta inoa hoi? ʻAe, Tutu Pine ka, ʻae, pore ino, Tutu Pine. A o te o mea te manawa pēpē ana i Niʻihau, kamaliʻi ana i Niʻihau, a i lilo no mātou no i ta hale tūtū tuatahi. Lilo no me Tutu Pine, a me ta mea, a me tuʻu tūtū hine Kulei, Kaleialoha. A. ʻoia, ʻoiai ta mea, ʻoiai ta māhala ʻai, nui nō ka poʻe mea, ʻoia, ma te kanu mea kanu, pua ʻoe. A me laila nō i mea, i hele ia ma waena nō paha ta mea makahiki, ua i huli makahiki mea, 15 makahiki te manawa, a neʻe mātou, neʻe mātou a hele mātou i ta hale o Tūtū Jean Keʻale i Niʻihau, a ma laila nō ma, i noho ai a hiki i tēia lā. A ʻo tēia manawa ʻo tuʻu aunty te mea noho nei i tuʻu māmā hānai, mea noho nei i laila. A te mea hele i Niʻihau, ʻo laila nō i noho ai. Noho ai a hema mai ta kula mai. A to aia maopopo ʻo wai lā hoku ta ʻohana e mataʻo mataʻo tu tūtū tuatahi o mea i ta ʻāina nui o Hawaiʻi a maopopo loa ʻo wai lā ka poʻe. A to ʻao tu tu matuahine a ʻo ia nō mea ʻo Mikeʻala Mikeʻala lā tūtū taulana a Kanahele. A ʻeono mātou, ʻeono mātou kamaliʻi. Me mea, ʻelua, ʻekolu kamaliʻi tāne, a ʻekolu kamaliʻi wahine. A ʻekolu, te ʻekolu kamaliʻi tāne, aia i noho nei neʻi nei, i Kauaʻi nei. A aia i mea, ka poʻe tāne ʻaʻohe kamaliʻi, ʻo wau ena mea loa keiki. A ʻo tu ka mea kamaliʻi wahine, a ka poʻe kamaliʻi wahine o tu tita, A nui te kamaliʻi. E mea ʻehitu, tahi ʻehitu paha kamaliʻi. Tai koe ʻewalu kamaliʻi. Nui te kamaliʻi. A moʻopuna te rā o tu, tu māmā ma te manawa, te noho nei i Niʻihau. Hala i Niʻihau e noho ai. A mātou e noho koe, ʻo wau e noho koe me toʻu mau palala i neʻi nei, me toʻu tita, tahi o toʻu tita i neʻi nei i Kauaʻi, Kauaʻi nei. A tēlā wena, tēlā. Tēlā wena kahi poʻe tūtū i maopopo. Pāʻani ana me ʻoukou. Pehea ʻolua, ʻolua hānau ʻia no ma Niʻihau nō, e? ʻAe, mo ʻae hānau ʻia no Niʻihau. A ʻolua moʻolelo no kēia mea? A, ʻoe, ʻoe te mua, i te mua. ʻOe te mea hānau ʻia ma mua wau. Oh, ʻoe te, ʻoe te mua. ʻAe, ʻo Kaelela, ʻo Kaelela Angel te mua, ʻo wau mai ʻo Laki. Oh. E, wau te hope. Na ka lā i wētere e puta no te manawa i hānau ʻia au, puta mai no waho le ko ke hone ni me te ete keiki ke ete wai. E. Mama weliweli au a Laki. E, ʻolua, ʻolua mahoe? ʻAʻole. Oh. ʻAe, tahi no makahiki, ʻo ia kanawalu tū mai o kanai. E, tū hānau ia mino e, a, tai koe makahiki no hānau ia mino. Oh, wow. E, hane no ku e te kiti. Wow. Te te mea me te te roto ano E, te ke miwa. te wei. Wow, ai, ai. Ai nā. Ai nā. Wala, ai nā. Ai, um. Ai nā. Ai. Ai weluwelu. Ai weluwelu a. Tū na mama nei mo rera me e ka uhai o me ke ete me. Wow. Haputu po o mo te ropo e wei e po tuha o mo tuha. Really? Hanu tu e mo. Wow, mai tai. E itaita no to mama. Oh. Nau, nau i uhai a mama. Nau i uhai a mama. Nau i uhai. Oh. Nau i riwiru tana pukaka. E tōna ka i wala umini, nāna i hana tāla hele o laki. Ke nā kai. Ai ma. Uhai mare o ia ai nā wahi a pau. A uhui ai. Ka mea moa moa pili pū. Oh, wow. Ka moa malama ʻana e, tumu o koi ia malama ia ua o poʻe hakata ai ai. ʻO ia hele me ta ʻohana ʻano ʻohana like ʻole. Ma malama ma ma te ai ta poʻe ʻohana no ma niho ta na manaʻo lākou ma te kamaliʻi e. Ia hakata mi te poʻe ʻohana te kamaliʻi. Tumu o ke e lawe hane e e mama mele e. E. Tumu o ka ta moʻolelo ke hele kai ke hele i te mi. A e mau pui tu mama tana mama hele e ua nui. No la e nui a lohe e tu mama tana mama. Ma te e hoi mi me tu mama. Wow. E a mama mele ma te. Ho ona e mi tu mukulele me he miti a a e ma te. Oh. O tā wale ia. E. E e. Tu mai la loa te mana ta loa no ana no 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 ko loa mea ko loa popo mo ka o me malam ia tu mama. U pole la hana ia tu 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 ma. Tu mo hawi e te inoa Malaki. U pole na na tu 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 tane me tu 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 hine malam. E no na e hana ia me no o nā po me ke eleni te makahiti mape. Me Merida, a lilo ia na po me ke eleni tututu ma, hoi o me mama. Malama na tu mama tu mama tia malama ia o te makaiti. Hoi mi mai ni au, au ia iau ia laua, a pu hoi hoi ni au. A hana ia mi no te makaiti o na po me ke eleni, lilo na po me ke eleni laua. Hoi o no me tu mama malama hoi no ni au. Eh. O makaiti ia olo e ni emi tau ini? Ah. Tumaiwa, kanaiwa, tumahitu paha. E. O oe nui. E hitu no paha, e walu paha, e ono paha, a ka mo. E ono? E, o e ono, e, e, E lima. E, e. A oro a here no ta kula kanaka. A, heri te kula mapo ke popo o i ka taha. E. E, E. merire ia, he mui te kula merira o ke kula e. A, E. ne ke kula, ne ki ka. Hele a tomo i ka taha, ua pia e o makaiti ia. Ke kaha skule. E. Merire e namu mua ia. A ka mai ta namu, ta emi a chepa i noa lope oe. Ano pa a i te ora au. E. A olo ai ua here olo me, um, me antelete ma, ta kula. Ah. Te mana o la ku a oana. A ale, e. Ai. Te mana o te kula i Te kula taawale mua, i e. Te kula mua, Oh, ai. e. E, te mana o te kula i taawale i te kula ma te noho merire ke kula te koe ne i waho. Nei waho. Merire mo i ne i waho. Oh. E merire tō mai ke kaha school. E. E. Mai ke kaha school e mea canyon i mea haea, hoi au i kanaka o klau me mea mo i oi O mea. te me i oi ni au. E. Oh. Ia katu i ui oi. E, mana hoi oi mi mea teno, e. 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 Oh. A mapopo nei o te a, te E. mana o katu here te kula e. O e rea po hoi oi tau ai ni. A here hoi mea keni. A i hoi ni au. A hoi me hoi mea hae. A hoi oi ni au. Oh. Ai, te mana o, te mana here nei ni au katu e, me, E, i, i katu me ni e no. ana, e me ni ana, a, ano ana riko. Ah, ano ana riko. Ano ana ni koe. Ah, ana ia oe. Wai hipa oe. Ka Ka, mea kanu. ah. Ue, ere mi tau ine i ta kula. E. A mama te here ta kula haole. Mea, te rā kua utumu, a mea, hoi nene i Oi oe. ne ne oi e. Hoi nene i oe. A ma te here kula haole. A here no te e kula kanaka o mea no, ke kula ni Ke au. kula e. E no ke kula. A me lira no, mea, me lira no i mapo i pēla i ka tau e, te ka tau ana, ka ko o ana ta okina. Pēla e hoana i te po e, mea, pōlero. E. Nā mua aha mapo, here pōre. A na mana po e mea ka tau inuna tā pepa, a mau X go tera. Ai te te hoi ia, pau te rā haawina tāna ia. A me mirira i mapu pe pēla e walau e ia, te hoto ono ta walau ana. E. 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 A te pau ana miria, he hoi ni hau, ai hoi hoi mai ia, He mo. he mo te kula. E. Tau mana o mua e rei te kula haole, te mana i iniki. Oh. Hurricane Iniki. E. Te mana o Haiti te pore hoi matu ini au. Haiti te hoi pā ia ta uira. Pā ia ta uira Haiti te hoi ini au. A noho mai ni ini e ma te kula haole. A te kula haole, a po e kamari ia pula, walau haole, walau ia mea. A Haiti te walau, walau hoa ku. E. A hola he weno. Pai ta te hola he, a Haiti te mapopo kai. A mau maki, mea, tahi makiti me taha papa, i noho ini. I tawai. A o mata me ta hopu, eh, hopu ta E. olelo. Haiti te walau, I te pa i roe. te holo, te rohe. O, papero o tahi manao e. O, ua te tumukore ia, hai, e reru mi te a pute ni, na oe ke e reru ta pute i ta poe e haman. A poe te pute e reru. A mapo pe a tame e reru ni, E. pa ho papera ta olelo. Te mumu olelo i roke pute. E. A, te pero te a me te walau walau. A hai mapo pe a te me walau ni, pa holo hei te poe, poe olelo. E. A, te rere ni tā mana, a, me tā hori te peru, pa me te pāna au. He rere te poe ole koe te pāna au. A he rā hareru i tau ini, a hiti te rohe, hiti te rohe tā olero au. A, nui no te olero nak. No. Pa ama te walau nak, ka walau haole i rila. E. I rila, hoi ni henia me kai poe hoahana. A hoi hoa ni ni au, a hoi hoa mi ke kula ni au. E. A maria nei hopu i te olero haole. Walau ia oe, a walau haole ma ai te poe mea te ama te here tare ku ai, walau haole ma oe. E. A mea nei hopu i te ole lau. A hoi oi ni hau, ai hoi omi. A ia mo te kula. Ia mo te kula. A. Ya no, te ana kai mo ole lau. Hai mo ole to aka mea. Waka te kamari e nei. E. Ore o rua pā e. Ha? O rua kla o pā. A le o o tumu. O ia tamua. O tumu i pā ma o here te mea a kula ta tahi manawa e. E mea me he ana kula nui. Kula nui no kula ai kula titi e. Kula nui e. Kula nui e. E mea high school. E. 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 A ma o ma rua i tahi mea i roko tahi class. Papa. I au ai hemu kula i. Ai. O e kolu ai. E. E hia? A, a e roko ka ni me ha. E. Te he mo ana me te kula mai, a mama te pito i ko kai mea o. Pito i ko kai me titi a hai loi ni hau. Ka tū no pau e. Ah, ka tū no pau kai tu a te ala i ni tau ini. Pito i ko kai mea ala i ni hau a i te rai hana ai me here ni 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 lo ta mea. To i hana, i hana ni ni. A no loa ai hoi hoi ni hau. Ale Kansas. Ah, I like Kansas. Lo kura te matau e Kansas. Ah, lo te ia, mamao te ia. Puna wai o, o hai. Ah, ma e stu te ia malama ni rato po. Oh. Ai ti te ala, o ia mauna, te ia mana rato te o itini kato mo olero. Ka te talau te mōrero ni Ah. tala mea podcast. Ah. Ai, no no mua, e hele ana katu a teira, tauani no ta podcast. Mhm. Ah. Ia ai kulei. Na nea o te wala e o tau. Ia tau mo olero. Tō mo. Takea, takea. O te wiki te pau te ia le tomo aku kato i tawa. Mahalo. Oh, e. Ai, Mahalo, mahalo. mahalo, nani te rā mau mea apo i mea. I tore mira.